مرحبا بكم معنا في عندي فكره لا غراند فينال اليوم نجم نقول اللي عندي فكره تخلط للي كنا نستناو فيه عام كامل سي لا ثوازيام سيزون اول ما بدينا ليكسبيريونس ممكن ما كناش نتخيلوا انها ليكسبيريونس تمشي وتكبر بالطريقه هذيا اليوم سورتو لي كونديدا اللي تعبوا اللي عملوا تكوين اللي يزون دوتي على الاخر في فتره من الفترات اللي نجموا يجيو الكلك نجم نقول فورماسيون ما نجموا دي فورماسيون اخرين اللي ساعات تغشوا شويه من لي مومبر دو جوري وساعات سمعوا منهم وساعات ما سمعوش كلامهم فما اللي بيوصلوا صحاح لكن فينالمون خلطوا اليوم كاتر كونديدا معنا كيف كيف اللي عمرها الفكره هذه ما كانت تجب تخلط واللي هما كيف كيف بداوا معنا عن طريق فكره فكره تلاقاو فيها القيم نتاع اكسبريس اف ام وتونيزي تيليكوم دي فالور كون بارتاج دي فالور اللي رافقونا معنا فيهم ثلاث سنين واللي ان شاء الله مازلنا مكملين القدام مع بعضنا في هدايا وحاضرين باش ياكدوا لكم هدايا باش ياكدوا لكم اللي عن طريق عندي فكره يبينوا ان لونتربرونوريا مهم برشا بالنسبه لتونيزي تيليكوم بعدايا لو ديريكتور سنترال كوميرسيال اي ماركتينغ دو تونيزي تيليكوم باش نتكلم باللغه الفرنسويه مسيو اريك كربوريو بونجور بونجور Tout d'abord, j'aimerais féliciter les quatre lauréats. 2700 participants, une participation qui ne cesse d'augmenter depuis 3 ans, puisque c'est passé de 700 à 1700, il y a 2700 cette année. L'année prochaine, peut-être 4700 si on suit la courbe. Et en fait, être parmi les quatre finalistes, ça représente moins de 0,1%. Donc je voudrais féliciter les 2700 personnes qui ont essayé d'être parmi ces quatre finalistes. Mais d'être parmi ces quatre finalistes, c'est déjà un exploit. Et rien que pour cela, je voudrais les remercier d'avoir passé le temps, d'avoir fait les efforts qu'il fallait pour pouvoir être présents et défendre leur projet auprès du jury. Être entrepreneur, c'est extrêmement difficile. Ce que vous avez passé là, au travers des entretiens, c'est sûrement difficile et une épreuve, mais ça n'est rien par rapport à ce que vous allez vivre dans le futur. En même temps, vous avez devant vous l'avenir, un pays qui est en pleine croissance, il y a tout à faire en Tunisie, et je trouve que d'être aujourd'hui sur le podium des quatre finalistes et d'avoir l'opportunité de gagner, mais au-delà du gagnant, d'être parmi les quatre, c'est déjà une chance énorme, et vous devrez la saisir au maximum de votre capacité afin de réussir votre carrière, et pourquoi pas dans l'avenir, être une, deux, trois, quatre très belles entreprises de Tunisie pour laquelle le pays pourrait être fier de vous. La taille d'une carte de crédit, mais c'est vraiment un ordinateur. À cet ordinateur-là, moi, je vais rajouter des cartes d'interface pour faire les entrées et les sorties et le programme Libshidao et le cycle automatique Tan Mekina Fi Ay Industry. Donc, c'est un automate qui dispose d'un système d'exploitation propre à lui-même. Alors que les automates, pas le mafia, des systèmes d'exploitation. C'est un automate qui est l'ordinateur de lui-même, et donc il est plus facile à configurer parce que une souris, un clavier et un petit écran suffisent à le programmer, à le reprogrammer, à le configurer en tant que l'industriel le veut, sans pour autant avoir besoin de chez l'automate, l'atelier Wahdeh, donc on n'a plus besoin de ça. C'est sûr, comme le col, j'ai eu l'expérience, tu te demandes comment le khidma, tu travailles, je dois lâcher, je dois acheter. تكلمت مرتك الو انا راني تشديد ريونيون ما نجمش نطيب جيب اي حاجه معاك شنو نجيب نجيب بيتزا نجيب ساندويتش لا ساندويتش بيتزا يسمنوني ناكل من هنا نسمن من هنا ايميل شنو نجيب انا قلت لهم الحل هو سلايد C'est une ferme d'élevage de verme à utiliser comme appât pour la pêche. Donc, في تونس وفي العالم الكل النمط البشور قاعد يزيد كل عام برشا عباد قاعده تتغرم بالمصيد ما المشكله اللي نلقاوها ساكو الدود اللي باش نصطادوا بيه ماهوش موجود ديما فما مونك ديما باش تمشي تشري دود ما ترقاش يتباع الصباح فما العشيه ما عادش ترقى سيرتو في السيزون لوت احنا هذايا اللي ورينا اللي فما مثلا لو بوزوان فريمون الى نيتمون سوبيور على لوفر كما تشوفوا قدامكم ديزولي على التصويره هذا مصير الديشي تكستيل هذا معمل قاعد يحرق في الديشي نتاعو دونك منظر خايب برشا دونك الديشي تكستيل سي ان بروبليم في تونس انا جيتكم اليوم هنا خاطر لقيت الحل مش ما عادش نشوفوهم المشاهد هذاما الديشي تكستيل باش يتحول من مشكله لسورس تاع انرجي رونوفلابل نتاع سورس نتاع خلق فرص عمل سورس نتاع خلق كروسونس ايكونوميك في تونس اليوم محتاجينه
فيه كيما بدي حب نقول لاصحابي كنا كنا ربحين جست هذه بدايه والطريق مازال قدامنا الكل بوكو حاجه توصل نشكر لي موضوع التجريب كل على الربح تاع عمري ما ننساه عمرها